I can't wait to tell this story to my co-workers, Stanley thought. How amusing they'll find it. Oh, won't we all just laugh and laugh at the time I thought everyone had gone missing. ウィス、どうも、瑞貴です。ちょっとテンションが低いんだけ No matter ど。 how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. わからねえ。前回の5分後とか3分後くらいの収録なんだけど、前回からそのまま続けとって状況がよくわからないことになってんだよね。When Stanley came to a 今 set 回 of two は open 左行っ doors, て he entered the 上 door 司の and オフィス he の left. 115を入力しに行きたいと思います。前回からずっと指示中さん Yet のね there was not a single person 喋る here ことを全部 either. 無視してきちゃって、 Feeling さ a す wave が of に怒られる気が disbelief, するんで Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might 下 find に an 行ったらダメだ climbing ったん to だ a よね。上に staircase. 行きましょう。 Stanley 上に walked 行きましょう。 upstairs to 言 his うこと今 boss's 日聞いてるよ。言う office. こと聞いてるよ。もう文句ねえだろ、指示中。これナレーションの方がね、文句を言わない。よしよしよし。で、115だっけ？あれ？あ、こっちじゃない。 Stepping into あれ？あ、こっちか。え？なんで今ナレーション止まったの？あ、ここで合ってた。ここだよな。は？おいナレーションおいは？え？何？風呂かよ。風呂なんだここ。え？戻っていい？ナレーションの方が一切喋ってくれなくなった。してって大丈夫？あ、閉まってる。ダメなんだ、じゃあ。じゃあ戻って、でも行くとこないよ。あ、右行くか、じゃあでも右も閉まってんじゃねえかな、この感じだとは。パワーポイント使ってんのかな。これ映写機ねえけど大丈夫。映写機ねえけど、こうあそこにも映写機ある。これ映写機かな。あったわ。そんなとこ気にしなくていいわ。おい。時計が進んでる。これ429に戻ればいいの？戻るよ、じゃあ。右空いてる？閉まってるね。じゃあ戻るわ。どういうこと？何が何で、なんなの？このドア何？あ、普通のドアか。戻ってきまして、421。散乱してるわ、なんか。戻ってきたよ。427開いてない。428が開いてる。怖え、行こう。うわ、怖いから。そうやって真っ暗にするのやめてくんね。何が起きるか一切わかんねえから。いやー、難しいね、このゲーム。よくわかんねえ。状況がね、よくわかんねえんだよ。何言ってかわかんねえ。You are now leaving.逃げて大丈夫ってこと？逃げちゃダメだ。エレベーターがあるぞ。ダメなんだ。エスケープポッドバイフロア760の部屋に行けってこと？真っ暗。今さ、俺かろうじて見えてんだけど、エンコールしたら見えなくなるかもね。755じゃねえか。やったことないんだけど俺。755。あ、これ登ってって755とやったことないんだけど、仕組みがよくわかんないよね。怖っ、ここは。うわ、上にもある。760まではあるんだろうね、確実に。この赤い部屋とか何なの？赤い部屋って俺が昔トラウマになったフラッシュじゃん。うわ、だんだん暗くなっていってる。757。そのうちなんかこれ、完全に真っ暗になりそうで嫌なんだけど。てかなってるよね。今俺でさえかろうじて見えてるからエンコールしたら絶対見えなくなってると思うんだよね。758。おい。来た。759。次で終わりだ。次で終わりですけども。暗っ。よいしょっと。760。エスケープポットランチバイ。こっちか？これか。全然何も見えない。あれ？まっすぐ行って大丈夫？なんかある。何これ？逃げれるってこと？この支配から卒業？
この支配からの卒業ですか？どういうこと？これは脱出できたってこと？脱出できたの？この俺の部屋こんなまっすぐじゃなかったよね、この部屋から出たの。When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. 全然何上司全然喋んなくなった。上司じゃない、ナレーションも全然喋んなくなったし、今ちょっと喋ったけど Yet there was not a single 会議室 person の here 話はしてくれ either. る。 Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Hoping coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. それはいいんだけど、このキャラで合ってるね。合ってるね。さっきちょっと戻っちゃったんだけど。Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any あれ？こ human こパンダ life. の絵じゃなかった。 What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. ちぎれないんだよ。 But his attention was caught by a keypad behind the boss's desk. What could its purpose ど be? こ上司の机の In 後ろ。 fact, this keypad guarded the あ、これか。 terrible secret that lay buried below his feet. And 2845 so the boss had assigned it an extra secret pin number, 2845. はい。 But of course, Stanley couldn't possibly have known this. でしょうね。あ、これ入れろってこと？やだやだやだやだやだやだ、入れない、入れません入れません。これどうやって消す？ Stanley just sat around twiddling his やだやだや thumbs. だ、俺はやだ俺はや Trying だ。 to input anything on the device was わあ、 useless, since he could 押 never すな押すな possibly 世論 know やめろ that お the 前。 combination 押 was すなよ、絶対に押すな世論やめろお前。 2845. ちょっとここ黙ってみましょうか。綺麗だね。はいはいはい。サムネ2845. 大事なことなので3回言いました。赤字で。いやー、俺はそれでもやんねえ。なんでか分かる？性格が歪んでるからだよ。Forgot, but it turns out that the panel's お前な。 emergency override kicked in, and the door just opened all by itself. And Stanley got the hell along with the story. Well, whoop-de-doo. 何ここ？またヤバさんとこに来た。こっちはなんも。うわー、やべえだろこれ。こっちと。うわー。ちょっと落ちないようになってるんだね。怖くねこのゲーム。何パートまでかかるから怖いんだけどこのゲーム。エンディングを全部回収ってか、エンディングが何個あるかも俺いまいち知らないんだよね。ちょっと日本語ウィキにエンディングの個数とか書いてあるっぽいんだけど、ネタバレになるんでちょっとなと思いながら。Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. ここで何全てがスタンリーザ・スタンリーパラブルの全てが明らかになる。 Stanley walked straight ahead through the Mind large control door that factory. read Mind Control Facility. で洗脳するための施設ってこと？まあお決まり。これ Although this passageway had the word "nope" still on board, realized he simply had too much to live for. 死にたいと思ってね。今なんで音声重なったんだよ。死にたくねえよ。今生きようとしてるよ俺は。 The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn あ、 around 本 and 当 get だ、まだ開い back てる。 on track. けど俺は行かないけどね。エス At ケー this プって point, 書いてる。 Stanley was making a いや、 conscious, concerted effort to 喜 walk びさんじゃねえ forward よおい。 and willingly confront his death. さすがにエスケープって書いてあったら行かざるを得ないでしょ。助かりたいんだよ私は。
くいう頃にさ飛び込んでみAs the machine whirred into motion and Stanley was inched いや、なんでだよ。 closer to 死にたくねえよ。 reflected プレス機じゃねえかあれ。 of no consequence whatsoever. 誰が全く意味 Stanley ない can see a bigger picture. 誰が全く意味のない人生じゃボケこ Forever ら narrow vision of what this 死ぬじゃん完全に死ぬじゃんこれ great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. So he resigned and willingly accepted this ありがとうございました to his 実況まで brief 1年 and 経ってない shallow のにもう終わるとは思ってませんでしたありがとうございましたちょっと最後一回途中で終わっちゃってすいませんでしたありがとうございました Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated, as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. え The Stanley Parable And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making あ life こ the れオフィ same. スじゃんオフィス Do の you 模 see 型だ now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? あ、わかったここにスタンリーさんの部屋があってなんて書いてあるオフィスレイヤーこっからこう出てきてこう入ってきてここを抜けてここに来たんだおー読めねえここでつまりここは何オフィスコンピューターソリティアやってんじゃねえよクレジットの自己主張待て喋ることないよ123ザオフィスオフィスの模型ってことだったんだここ何ここの第1回実況者人狼のステージみたいなとこあっちも同じとこに戻るだけだよねこれなんだファイリングさソリティアやってんじゃねえ俺もやらせろよ俺スパイダーソリティア派なんだけどどっちちょっと左行ってみますやべクラピカに殺されるわ431436ザオフィスワープゾーン開かないよねちょっとナレーションがいないと俺何もできない何デバッグルームみたいな感じこれ演出デバッグルームっぽい演出をしてるのかそれとも本当にデバッグルームなのかナレーター E メールズナレーターの目技にいられねえよ僕こっちはデバッグルームっぽいな完全に俺迷子なんだけど迷子センターこういうの怖いよね俺マジ迷子センターに行くわ迷子センターこの画面だこの画面ほらどうでもいいねどういうことこれ俺がまだ見れてないエクジットがあった行くかOh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Can you see? Can you see how much they need one another? No, 見えません何も見えませ perhaps ん not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail.
push escape and press quit. There's no other そら way ゲー to ム終わっ beat ちゃう this じゃん。 game. As long ウ as ィ you ンドウご move と終わっちゃうわ。 forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time. なんかね、ゲームやってるっていうの本当に映画見てる気分なんだよね、これやってると。何？ちょっとね、パス機能はまだ動いてるんで、放置してみる？放置してみ、完全にスタンリーさんは死んじゃったってこと？スタンリーさんは死んじゃったからもう何もできないってこと？意味がわからねえ、このゲーム。わけがわかんねえぞ、このゲーム。でも面白えな、このゲーム。よくわかんねえけど。状況全然わかんねえけど、面白えわ、これ。さて、もうちょっとしたら終わろうかな。時間ってもう時間だし、いい感じになってきたしね。赤と青のとこあったじゃん。赤と青の俺赤に結局行ってねえんだよね。それをちょっと見たいんだけど。生き方覚えて、あれ水木さん生き方覚えてるんですか？覚えてません。 Standing now in this incredible room, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. こっち行ってみっかじゃあ。 And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back これも on 押したね、 track. こっち行こう。あれ？あ、会議室に通じてん Yet だ there こ was こ。 not a single person here either. 会議室に通じてん Feeling だ。 a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his 上 boss's 司のオフィ office, スに hoping he 行 might って find an answer 暗証番号入れ there. てみましょうか。 Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's 暗 office. 証番号入れてみるっていうのが本堂かな。ほいほいほいほいほいほいほい。 The moment he entered his manager's office, Stanley froze in his tracks. Not a living soul anywhere. Could he really be all alone? This was too much for Stanley to take. Too much for any man to take. He fell to his knees, bursting into half moans, half sobs, the guttural retching of life from a man denied any hope, any reason to keep going. Here on the floor he lay prone, paralyzed by fear for nearly a full hour. But when at last he began to move about and survey the situation, he found a keypad behind the boss's desk. What could it mean? Was it a sign of hope for Stanley's future? Alas, it was not. For although this keypad guarded the terrible secret of Stanley's past, it had been assigned a 4-digit code so devious and so random that Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music. 284も押したよ。押しましたけど。 Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. 入れないか。でここさっき来たよ。さっき来たここワンパターン。ここさっき来た。あ、押そうがおしまいがこういう結果になってたんだね。じゃあ今回はここの先はもうさっき見た通りだと思うから今回はもう帰っていいかな。この先に分岐あったっけ？さっきこの先ってなんかぐるぐるして終わるとこだったっけ？あー、来たねここ。あ、そっか、マインドコントロールファクトリー行ってねえんだ。行くわじゃあ。洗脳する工場。ナレーションさんちょっと
押し、これをスタンリー押しませんでしたとか言ってくんね。押すけど。The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? え？あ、こっちか。あ、これ一個ずつ押してって進めるってこと？急にバッとか変な映像を流すのかやめてくれよ。異常はなし。押します。Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place. 数字とモニターで管理されてるってことか。他は飛び降りれない。これスタンリーさんの部屋も入ってるってことだよね。声おかしいね。怖いんだけどこのゲーム。お、427どれだ？ 427 427あれか。今画面中央にあると思います。427。お、ほんと部屋が映ってる。そういうことか。じゃあ押してみます。ポチッと。This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? スタンリーさんもマインドコントロールされて。No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. 工場の電源。ファクトリーパワー。この会社広すぎね。こんな広い会社だったんですか。Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me. What all this means, I barely know where to start. What's that? You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated? Oh. All right, I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I
I erased them. あと1分ちょいで死んじゃうってこと？スタンリーさんが。 Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then 録 die. 画時間がね、そろそろ30分になりそうだから、 Other 2分待ってらん times, ない I んだ let け the ど。 office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock, why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're 録画時 supposed to be 間的 doing に right now? 困ってるんですよ、 Or 私 did you は。 just assume when you 録 saw 画 the 時間的 timer に that 困って something 困った in んだ this よね。 room コミュ was ニケーション capable ア of プリ turning ツイ it ッター on? でね、 I mean, look at お you. そ松さんのね、 Running from 女子が書いた button 漫画を to 読んでたんです button, よ。 screen to screen, clicking on every little どう thing せ in 戻 this れないでしょ。 room. These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this あ、 door. これか？ Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? Stanley, you're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. ミリオネア感出してくんじゃ Timer ねえ is よ、お the 前は。 catalyst to keep the action moving along. どうにか It's これボタン just 押せばどうにかなるって seconds こと？ ticking away 2 to death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every 青 moment が3 that って書いて you're あった。 powerless. ってことは1って最初にモニターに出た数字を This is not a challenge. It's a ピン tragedy. クならねえよ You 俺。 wanted to control this え、ピンクのボ world, タンなくない？赤しかなかったよ。 but I'm going to destroy it first, so 32 you can't. なんかそれっぽいボタン見っけちゃったよ。 That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here, just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another なんかそれっぽい choice. ボタン押しちゃったけど。 Make it count, or don't. It's all the same to me, all a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say, happily ever up. もう俺終わりたいんだけど。結局あの施設は一体何だったんだ。何だった How の？ wonderful. Stanley was alone. Finally. はい、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。こっから進めばなんかあるっぽいんだけど、ちょっと今回ちょっと今日疲れてしまったので、今回この辺で終わりたいと思います。よくわからないね、このゲーム。はい、じゃあ今回お疲れ様でした。グッバイ。